Hocam hatmi çiçeğimiz ve sütümüz hazır. Hemen kürümüzün tarifini dinleyelim sizden. Efendim şimdi çocuklarınızda öksürük var. Kronik öksürük. Doktora gittiniz, öksürüğü bir türlü geçmiyor. Hocam, Kübra kızım bugün siz bol kepçesiniz. Çok mu oldu hocam? Hem de haddinden fazla. Hocam- Yarım bardak kaynar süt. Evet. Hocam bardakları küçülttük, o da yetmedi. Demek ki yarım bardak koymak lazım. Kafi o kızım. Tamam, yeterli. Şimdi kaynar sütü bardağa dökersiniz veya sütü kaynatırsınız. Ondan sonra içine 5-6 tane hatmi çiçeği. Bak, hatmi tomurcuk halde olacak. Kırmızısı var onun, işte beyazı, turuncu gibi olanları var. 5-6 tane bu kaynayan sütün içine atacaksınız. 1 dakika kaynatın yeter. Ondan sonra bardak içinde kalsın o. Ilıyınca süzüp bunu çocuk içecek. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Kurban olduğum Allah. Bak o öksürük nasıl geçiyor. 3-4 gün uygulayın. Bu sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de böyle. Yani kış sezonunda bronşite bağlı kronik yerleşik bir öksürüğünüz var ise hatmi, onun diğer bir adı nedir? Gül hatmi. Evet, bu da şeydir. Ebegümeci familyasından olan, yani bir bitkidir. Hani dün ne demiştik? Hangisini gösterdik dün Cemalettin Bey? Ekşi, mayhoş, hatta tadına baktınız. Hibiskus. O da evet ebegümeci familyasındandır. Bu da ebegümeci familyasındandır. Bunu içecek günde 2 defa. Ha, çocuğum süt sevmiyor veya benim süt alerjim var, olabilir. Sütün içinde laktoza bağlı laktoz intoleransı olabilir. Sütün içinde kazein var, protein. Ona karşı alerjisi olabilir. Tamam. O zaman normal suda yapacak. Çok affedersiniz. Sözünüzü şöyle bir araya verelim diyeceğim. Hemen sütümüz bitmek üzere. Ha, tamam, 5-6 tane at içine kızım. Evet, kaynar sütün içine karıştıracaksınız. Hocam vakit size feda olsun fakat kür gidiyor. Doğru. Arada bizim kür kaynıyor. Üzerine süt ilave et kızım. Problem yok azaldıysa. Kür şimdi kaynayabilir hocam. Evet. Yarım bardak sütün içine hocam bir tutam gül hatmini atıyoruz. 1 Evet. dakika değil mi kaynatıyoruz? Aynen. İçme sürelerimiz neydi? Sabah, öğle, akşam. Günde 2 defa. Bir Günde 2 öğleden defa. evvel, bir öğleden sonra. Öğleden evvel, Çocuk sonra, evet. 5-6 yaşındayken söyleyin. Onu süzmek belki zordur. Arada bir karıştırın böyle. Evladım bunu içerken dudaklarını filtre yap. Yani hatmileri çiğneyip yutma. Ha, çiğneyip yutarsa bir şey olur mu? Asla. Hiçbir şey olmaz. Evet. Hocam hatmili sütümüz hazır. Evet. Günde 2 defa. Sütü sevmiyorsa, süt alerjisi varsa tamam efendim, normal suda yapın. Yarım bardak suda. Yarım bardaktan biraz fazla da olabilir. Dediğim gibi içerisine baldır. Bal şifadır deyip içine bal ilave etmeyin. Yanlış olur. Şeker ilave etmeyin.